געגאנגען דארט מאכט די ביקור חולים, דער אייבערשטער זאל ארויסקומען ישועות ורפואות. אמן אמן, יא די רבי האט שוין ממשיך געווען אסאך ישועות ורפואות יעצט מיט די הכנה פון שבעה עשר בתמוז. אה יא, וואו. די רבי האט ארומגערעדט ווי די אנדערע צדיקים האבן דווקא דווקא גע'פועל'ט ישועות. דער רבי ר' מרדכי'לע אין די ניין טעג, דער רבי מרדכי'לע האט געזאגט, זאכן וואס איך קען נישט טון א גאנץ יאר מאכט ער אין די ניין טעג. און לעצטנס, בפשטות איז עס נאר געווען בחיים חיותו, אבער לעצטנס, איך ווייס נישט וועמען עס האט פאר צוואנציג דרייסיג יאר צוריק וועמען עס איז איינגעפאלן דער רעיון אז ס'קען זיין ביים ציון אויך, האט מען גענומען מאכן תעמולה פרסומת, לעצטנס פארן אן א שיעור מענטשן מיט די ניין טעג אין בישטינא, און מענטשן זעען גרויסע ישועות דארט. ווייסט ר' שייעלע קרעסטירער, ר' שייעלע איז דאך געווען א, איז דאך געווען ביי רבי ר' מרדכי'לע, ווייסט ער. יא ער איז געווען, ער אליין איז געווען דארט. ר' שייעלע איז. ער איז אויך געווען דארט, ניין? ביי, איך מיין ביי ר' שייעלע, ביי ר' מרדכי'לע בין איך קיינמאל נישט געווען, נאר געווען ביי ר' שייעלע. ר' שייעלע, ר' שייעלע. ביי זיין ביי זיין חתונה האט שוין נישט געלעבט ר' הערשעלע ליסקער, און דער באוואפן איז געווען ביי רבי ר' מרדכי'לע, און דער רבי ר' מרדכי'לע האט געזאגט איך באוואף דיר מיט חסידים. איך באוואף דיר מיט חסידים. און נישט נאר דאס, נאר ר' שייעלע'ס כח איז געווען דער רבי ר' מרדכי'לע'ס כח, דער רבי ר' מרדכי'לע אויף זיך האט האט מעיד געווען אז זיין כח קומט פון הכנסת אורחים פון חסד, און ער האט אים און האט אים איבערגעגעבן די עבודה, און מיט די עבודה האט האט ער געהאט די זעלבע כח. ס'הייסט הגם ער איז געווען א תלמיד פון רבי הערשעלע ליסקער, יא, אבער יא, יא, רבי הערש, כח פון חסד. די ענין, די ענין פון הכנסת אורחים די זאכן האט ער גענומען פון רבי ר' מרדכי'לע. דער רבי הערשעלע ליסקער האט געהאט צוטון מיט צדקה זאכן, און צדקה זאכן, דאס האט רבי שייעלע טאקע, דאס האט ער געהאט פון רבי הערשעלע ליסקער. אבער די חסד הכנסת אורחים מיט די זאכן נעמט זיך פון רבי ר' מרדכי'לע. טאקע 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 ווי מיר שמועסן ווי מיר שמועסן טאקע איז אויך ר' שייעלע אויך דער רבי ר' מרדכי'לע זאגט אויף זיך אז ער זאגט אויף די רעבעצן זי בחינת שרה האט זיך שוין אויסגעארבעט איך בחינת אברהם האב זיך נאכנישט אויסגעארבעט. דער רבי ר' מרדכי'לע זאגט אזוי אויף זיין רעבעצן זי בחינת שרה האט זיך שוין אויסגעארבעט און איך בחינת אברהם האב זיך נאכנישט אויסגעארבעט. און ר' בערשעלע ליסקער, ר' בערשעלע איז דאך אויך געווען חסד, אזוי ווי מיר שמועסן דאך די גאנצע זאך אז ער איז געווען חסד. מיט די, ער האט זיך נישט פארשטאנען מיט ר' אלי' קאלאמייער, יא? און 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 סאטמאר רב אליין האט געזען ראש השנה ביי שופר בלאזן אלעמאל צו דערמאנען ר' בערשעלע ליסקער. און ר' שייעלע, ר' שייעלע איז דאך אוודאי געווען חסד, דאס איז אלעס חסד. די סוד פון ניין טעג איז לכאורה ווייל אין הדינים נמתקים אלא בשורשם. און דאס איז דער סוד פון יעדן טאג ווייזט אויס אליהו לא נענה אלא בתפילת המנחה. די זמן פון דינים איז מכל שכן די ניין טעג ווער ס'קען עס קען אנקומען צום שורש. וואס איז אין הדינים נמתקים אלא בשורשם? דער שורש פון גבורה דאס איז בינה. אז מען קען עס מעלה זיין צו בינה, און בינה דאס איז תשובה, דורך תשובה און דורך דעם מען קען אנקומען צו בינה קען מען מאכן די המתקה. איך וועל דיר זאגן א סוד, איך וועל דיר זאגן א סוד דער רב אין געיטסהעד, אז איך איך זיץ יעצט אליין אין די קאר, און איך האב עס און איך כאפ אפ די שמועס די שמועס מיט מיט הרב ראקאוו דער רב אין געיטסהעד. אמן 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 אמן. עפעס איז דא א מהרש"א, איינער האט מיר געזאגט, איך האב עס נישט געזען אינעווייניג, אוואו שטייט דארט פונקט? עפעס איז דא א מהרש"א, איך מיין אז אשר אולמאן מיין חבר דער רב אין גאלאווענטשיק האט עס מיר געזאגט, איך געדענק נישט ווער עס האט עס מיר געזאגט, אפשר האסטו אפשר האסטו עס מיר געזאגט פאר א יאר, אפשר דו האסט עס מיר געזאגט. ראש השנה מיט הושענא רבה איז דא 21. 20 טעג פון שבעה עשר בתמוז און תשעה באב אזוי, ווייל ווייל ס'איז עפעס מכוון מער כנגד זה. ניין, ווייל נארמאל, נארמאל האב איך געוויסט אלע יארן אויב זאג איך עס נאך פון מאור ושמש, ס'איז בעצם 22, ער זאגט 21 טעג, ס'איז 22 טעג, פון אז מ'רעדט פון שבעה עשר בתמוז ביז שמחת תורה, דאס איז 22 טעג. אבער אבער עפעס זאגט דער מהרש"א אויך עפעס אזא זאך און ער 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 ברענגט עס ארויס אויף זיין וועג. אז דו קענסט טאקע נאכקוקן, קוק עס נאך און זאג עס מיר, ס'איז מיר אינטערעסאנט וואס דער מהרש"א זאגט. ער קומט דאך אן צו עפעס, דער מאור ושמש זאגט סתם אז ס'איז מכוון די טעג, ווייל איינער זאגט יעדן טאג איז מכוון אויף זיין, איך האב מיט דעם געזאגט, ניין די וועלט, כ'מיין אז כ'ווייס נישט צו מיין ווארט אפשר שטייט עס שוין, אפשר האט מען שוין געזאגט, איך האב עס אליין געטראכט, אבער ס'קען זיין אז איינער האט עס שוין געזאגט, קען זיין חוץ פון מיר האט עס שוין נאך איינער געזאגט, אז אז שמחת תורה איז דאך קעגן קעגן תשעה באב, איז תשעה באב ליינט מען אתה הראת און שמחת תורה זאגט מען אתה הראת. יא. אה, אינטערעסאנט. איך בין געזעצן, איך יא, איך בין געזעצן מיט דער רב הראשי פון די בוכארער אין אמעריקע בין איך געזעצן, האב איך אים פארציילט אז איך מאך בר מצוה מיין ערשטע אייניקל אם ירצה השם ער יערט זיך תשעה באב. איז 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 אינטערסאנט מיין איידעם יואלי דאווידאוויטש דער זינגער איז דער בחור דער בחור איז געבוירן געווארן תשעה באב א יאר ארום אדער א יאר פארדעם אדער א יאר פארדעם מיין איך יעצט א יאר נאכדעם איז געבוירן זיין טאכטער שמחת תורה. אינטערסאנט. זאג מיר נאך א זאך. א זאך וואס איז מיר איינגעפאלן, אבער איך גלייב נישט אז קיינער זאגט עס נישט, איך בין זיכער אז מען זאגט עס שוין פאר מיר, ווייל ס'איז אזא דבר איינס מיט נאך איינס, איך גלייב נישט אז ס'איז נישט איינגעפאלן נאך עמיצן. דאס וואס ס'שטייט דאך אין מדרש א גאנצע מעשה וואס דער מלך פון רוים האט געוואלט גיין קעגן די אידן, א גאנצע מעשה באריכות, געדענקסט מסתם, און ס'איז געווען איינער וואס האט געהייסן קטיעה בר שלום, ער איז געקומען זאגן זיך אננעמען פאר די אידן, מיט א זאך כאילו אז ס'איז נישט ריכטיג וואס דער מלך טוט, און דער מלך האט עס מקבל געווען. און האט טאקע געראטעוועט די אידן מיט דעם, אבער דער מלך האט געזאגט אז סוף סוף טאר מען נישט געווינען דעם מלך, האסט געווינען דעם מלך דארף מען דיר הרג'נען, איך בין מקבל וואס דו האסט געזאגט אבער איך בין דיר הרג'נען, און מען האט אים געהרג'עט. איז געווען עפעס א מטרוניתא, דו קענסט די חזל? ס'איז א מדרש. איז געווען א מטרוניתא, ווייסט אויס ס'איז געווען א אליהו הנביא, איך ווייס נישט, אבער ס'איז געווען לכאורה עפעס א מטרוניתא, און די מטרוניתא האט אים געזאגט, דו ווערסט דא געהרג'עט ווייל האסט זיך אנגענומען פאר אידן, און דו ביסט נישט גע'מל'עט, און כאטש געב זיך א מל'ה, האט ער זיך געגעבן א ווארף אראפ אויף עפעס א שטיין און האט זיך גע'מל'עט פאר מ'האט אים געהרג'עט. און ס'איז ארויסגעקומען א בת קול, ס'איז ארויסגעקומען א בת קול, אז קטיעה בר שלום מוכן ומזומן לחיי עולם הבא. אה, און ס'איז זייער אינטערסאנט קודם כל, אה, און ס'איז אינטערסאנט ווייל שלום איז א אידישע נאמען, ווי קומט שלום צו א גוי, ס'איז זייער אינטערסאנט. אדער קען זיין קען זיין אז זיין טאטע איז געווען א איד, איך ווייס נישט, אדער קען זיין אז דער שלום איז געווען, אויף לשון קודש הייסט ער שלום, קען זיין ער האט געהייסן אויף רוימיש עפעס א אנדערע נאמען, איך ווייס נישט. אבער וואס איך האב געטראכט, און איך גלייב נישט אז קיינער זאגט עס נישט, אז ס'איז ממש מרומז די וואכעדיגע סדרה, ווייל שלום דאס איז דאך קטיעה, דער ו' איז קטיעה, דער ו' איז שלום, ברית איז שלום. פאר דער שלום פאר דער קטיעה בר שלום, א שלום איז דאך קטיעה, די ו' איז קטיעה, יא, די בעל הטורים זאגט אז די ו' איז קטיעה, און קומט אויס אין שלום שטייט בעצם קטיעה בר שלום, ברית איז שלום, דער אייבערשטער האט שוין דעמאלטס גערעדט אויף די גרויסע נשמה אז ער וועט זוכה זיין צו א ברית. יא. איך גלייב נישט אז קיינער זאגט עס נישט, איך גלייב נישט אז ס'איז קיינעם נישט איינגעפאלן אזא זאך, איך גלייב נישט. כמעט מפורש, יא, ס'איז ממש, איז זיי בודק דאס צו איינער זאגט דאס, און דו ווייסט ווי דער זיידע ר' חזקאל באנעט, איינער האט אים געזאגט ביים שיעור, ער זאגט עפעס א חידוש, האט אים יענער געזאגט אז דער פני יהושע זאגט עס, זאגט ער אים און איך בין נישט קיין איד? אבער דו ווייסט פון גאון, פון גאון זאגט מען דאך א זאך וואס איז שוין נתחדש געווארן איז שוין גרינג שפעטער צו מחדש זיין, אה זאגט מען פון גאון זאגט מען דאך א די גאנצע מעשה הידוע. וואס נאך האסטו געוואלט, און קוק אויך נאך די מהרש"א, קוק אויך נאך די מהרש"א. און צוצושטעלן די מעשה פון. יא יא. און וואס נאך האסטו געוואלט זאגן? וואס נאך האסטו געוואלט זאגן? יא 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 יא. איך האב עס געזאגט שבת ביי די פרק אין די קאנטרי האב איך עס געזאגט, איך האב עס נעכטן איבערגעזאגט. אבער איך זאג עס שוין אסאך יארן, ס'איז נישט קיין נייע חידוש מיינער, איך זאג עס שוין אסאך יארן, האסט קיינמאל נישט געהערט פון מיר? אסאך יארן וואס איך זאג עס. יא. ס'איז א שיינע, ס'איז א שיינע דוגמא, ניין? ס'איז א שיינע דוגמא. יא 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 יא. קיינער ווייסט, קיינער, קיינער ווייסט אפילו נישט ווער יענער רב אין מאראקא איז געווען. ביי אונז, ביי אונז קוקט אויס אז ער איז אסאך העכער פון אור החיים. אינטערעסאנט. אינטערעסאנט. יא יא יא. פרייטאג צונאכטס. און דער וויזדאהער רבי לערנט פון עס ליל שישי. ליל שישי. און קרעטשמער רבי האט די לעצטע יאר איינגעפירט, די לעצטע יאר האט ער עס איינגעפירט, אז פאר ער קומט אראפ צו טיש און לערנען אורח חיים, אזוי האט ער געזאגט, אז נפש דוד מיט רוח דוד, און צוזאמען וועט מען ממשיך זיין די נשמת דוד. איז אינטערעסאנטע זאך געוואלט זאגן ווען דער רבי שטייט פון א טיש וואס מ'לערנט יא אורח חיים אויף ווער? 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 די זווילער רבי, איך בין אליין געווען דארט, ווער? ביים אלטן זווילער רבי, רבי אברהם רבי אברהם זווילער. יא, זייער שיין, זייער שיין, זייער שיין. נישט דער וואס איז אוועק צוויי יאר צוריק. דער, זיין טאטע, זיין טאטע. זיין טאטע. וואו. איך בין געווען איך בין געווען ביי א טיש מפעם לפעם. וואו. א גרויסער פשטן איז אים האט געפאסט, אים האט געפאסט צו לערנען ביים טיש אזוי ווי אזוי ווי כאילו ס'איז א באטע, כאילו ס'איז נישט קיין טיש. כל הכ, ער איז געווען א קלוגער מענטש, ער איז געווען א קלוגער מענטש, א פיקח עצום, און זייער א וואוילער מענטש, א פיין, דו דו ווייסט א מעשה פון וואס ער איז אוועק? דו ווייסט פון עס א מעשה שהיה, דו ווייסט? כ'האב, דו ווייסט עס פון מיר צו האסט געהערט פון אנדערע? האסט געהערט פון מיר צו פון אנדערע? איך האב עס געליינט ס'איז דא א ספר איך האב א ספר פון א תולדות אורו של אברהם. מורא'דיגע זאך. דארט שטייט עס פשוט אוועקגעגעבן. די לעבן פאר איינעם, יא. נישט נישט פאר א חסיד, נישט פאר א חסיד, פאר א פרעמדער מענטש, פאר א ראחמיסטריווקער חסיד. מורא'דיגע מעשה. איך האב שוין חתונה געמאכט די קינדער, יא, און האט אוועקגעגעבן, און יענער איז געווארן געזונט און ער האט נעבעך באקומען יענע מעשה. מורא'דיגע מעשה. און זאלסט וויסן אז דאס הייסט א רבי. אין גאס הייסט אז ער געווען א לץ, ווייסט ער האט געמאכט זיינע ווערטלעך אלעמאל. דאס הייסט א רבי, א רבי הייסט איינער וואס ס'געט זיך אוועק פאר יענעם. דו ווייסט די מעשה פון שינאווער רב? איינער האט געזאגט פארן צאנזער רב א גריס פון אייער זון ר' חאצקל דער שינאווער רבי. זאגט אים דער זאגט אים דער צאנזער רב חאצקל איז געווארן א רבי? זאגט ער ער קען נישט זיין א רבי, זאגט ער וויאזוי קען ער זיין א רבי? זאגט ער ער קען אסאך לערנען, אז ער קען זיין א לערנען קען מען זיין א רב, ער איז שינאווער רב קען נישט קיין רבי וועגן דעם, פשטות איז דאך געווען בחיי אביו, זאגט זאגט אים יענער אז ער ער לייגט אראפ גרויסע עבודות ביים דאווענען, וועגן דעם קען מען נאך נישט זיין קיין רבי וועגן דעם, זאגט ער אים. אז ער מאכט תעניתים און סיגופים דערפאר קען מען נאך נישט זיין קיין רבי. זאגט ער איך האב אליין געזעהן ווי ער געבט אוועק זיין בעקיטשע פאר א איד וואס האט נישט קיין בעקיטשע צו אנטוהן. אויב אזוי קען ער זיין א רבי. דאס הייסט א רבי. און איך וויל דיר זאגן נאך איינער, איך האב עס געזאגט דעמאלטס ביי די שיעורים אז אז איך האלט אז מען קען גיין אויף זיין ציון קען מען זעהן ישועות. און כ'וועל דיר זאגן נאך א מענטש, נאך א מענטש, פון די קינדער, יעצט איז דאך נעכטן נאך געווען ר' דוד משה'ס יארצייט, איז איז נעכטן איז איינער פון ר' דוד משה'ס קינדער האב איך געקענט האט געהייסן איציק, ער איז געווען אביסל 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 נישט קיין, ער איז אריבער זאכן אין זיין לעבן, ער האט נישט חתונה געהאט, ער איז געווען א גרוש, ער האט נישט געהאט קיין קינדער, ער איז געווען אביסל א אינטערעסאנטער, ער איז געווען זייער א געשמאקער צו פארברענגען מיט אים, אבער ער איז אריבער זאכן געווען אביסל אינטערעסאנט. למעשה איז ער אוועק פון די זעלבע זאך, ער איז געווען אין עפעס א פרוי אין מאנסי האט געהאט יענע מעשה, מען האט אים מזכיר געווען, זאגט ער איך האב סייווי נישט קיין קינדער, זי האט א שטוב מיט קינדער, איך איך געב איר אוועק די יארן, און ער איז אוועק, ער האט באקומען יענע מעשה, און פארשטייסט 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 און זי איז געבליבן לעבן, און איך האלט אויף דעם אויכעט, צו גיין אויף זיין ציון קען מען זען ישועות, איך האב נישט קיין ספק אין דעם. אבער רבי דוד משה אליין זאגט מען, ער איז דאך געווען א גרויסער פועל ישועות, מען זאגט אז ער האט אוועקגעגעבן טעג פאר מענטשן כסדר, אזוי זאגט מען, ער האט אוועקגעגעבן יארן פאר מענטשן, אזוי זאגט, כ'ווייס נישט צו ס'איז אמת, מען זאגט ער איז אוועק זייער יונג, מען האט געזאגט ער איז אוועק פון עין הרע, כ'וועל זאגן, צאנזער רב האט געזאגט אמאל, צאנזער רב פלעגט פועל'ן גרויסע ישועות פאר מאדערנע מענטשן, פרייע מענטשן פון דייטשלאנד. איז געווען אמאל א היימישער מענטש האט געזען ווי ער פראוועט אזעלכע ישועות, זאגט ער אים, איך בעט זיך שוין אזויפיל צייט און דער רבי וויל מיר נישט צוזאגן, זאגט ער, דו ווייסט, דו מיינסט אז ס'איז א שפיל? זאגט ער, אז מען רייסט איין פאר א מענטש א ישועה איז מען מסכן די לעבן, איז מען איז מען מסכן די לעבן פון זיך, איז מען מסכן די לעבן פון זיך מיט די גאנצע משפחה. דער פאר א פרייער מענטש אין דייטשלאנד צו אים אריינברענגען אמונה בין איך מוכן צו עס טון, פאר דיר זאל איך עס טון זאגסטו? פאר א היימישער מענטש? ס'הייסט, ס'איז נישט קיין שפיל די זאך, ר' דוד משה האט איינגעריסן און ממשיך געווען ישועות שלא כדרך הטבע כסדר פאר מענטשן. איך וועל עס דערמאנען, דאס פון אור החיים הקדוש, איך וועל עס איך וועל עס דערמאנען דאס פון אור החיים הקדוש, יא. ווייל אזוי הערט מען עס יעצט, אבער אויף קול הלשון הערט מען עס נישט, ווייל איך קען נישט רעדן אין טעלעפאן אויך מיט דיר און אויך מיט קול הלשון. אה, דו פלעגסט אריינגיין צו אים הייסט עס? אה. יא יא. מענטשן האבן געלאכט. א וואס? א וואס האסטו געזאגט? א וואס? יא יא. יא. ער איז געווען זייער, ער ווייסט ער איז געווען א פיק החצים, א פיק החצים. ער האט געהאט זיינע ווערטלעך נאך. נאך פאר ער איז געווען רב האט ער געארבעט אין המודיע, ער איז באוויסט מיט זיינע ווערטלעך, זיינע, ער האט געהאט אזעלכע, ער איז געווען א פיק החצים, פיק החצים, אבער גארנישט געמאכט פון זיך, טאקע מענטשן האבן אים נישט ארויפגעקוקט פאר א גרויסער מענטש, ווייל בפשטות איז ער געווען זייער א פשוט'ער מענטש. איך האב נאך געזען זיין טאטע ר' מרדכי האב איך נאך געזען איינמאל אלס קינד, איינמאל. ר' מרדכי האט געלערנט אין מרכז הרב ביי הרב קוק. ער מיט ר' זישעלע טשערנאבלער האבן געלערנט ביי הרב קוק אין מרכז הרב. דער שווער פון שומרי אמונים, יא יא. געווען א געהויבענער איד געווען. ער איז טאקע געווען א אוהב ציון, ער איז געווען א חובב ציון ר' מרדכי, יא. יא, ווייסט מען נאך, יא. ווער ווער איז א חשוב'ער? יא יא זייער א וואוילער מענטש יא זייער א וואוילער מענטש יא. נעבעך מעשה שטן ווייסטו אזוי זאכן. יא יא דו יאגסט זיך שוין דו ווילסט שוין ענדיגן מסתם. יא אקעי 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 פיין, איך ווער יעצט אויך אביסל לחוץ אויך אביסל, פיין, דו האסט געהאט נאך עפעס וואס צו זאגן צו דאס איז עס? פיין, אין זכותם יגון עלינו, אין זכותם פון די אלע זוויהלער צדיקים פון אור החיים הקדוש ר' דוד משה און ר' איציק און די אלע זכותם יגון עלינו. פאר אידן, יא, דאס איז עס, מה כאן עומד ומשמש אף שם עומד ומשמש, יא. אקעי, זאל מען זיין בקשר, מארגן פאר איך אהיים, מיר זיין בקשר. נאך רעדן מיט מיר פארן פארן, רעד נאך מיט מיר אויף א וואך צייט, אויף א וואך צייט, נאך רעדן מיט מיר פארדעם. פיין, זיי געזונט אלע ישועות, שכוח ברוך, זיי געזונט. I want to speak at church.